integration of ln cosinus dx substitution. U equals to sinus x dx minus du and ln u. Du not integration ln u du u ln u minus u plus c. So our answer is u ln u minus plus u plus c cosinus x ln cosinus x plus cosinus x plus c.